Assalamualaikum dimanapun Anda berada, semoga diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kali ini saya akan mengasih tips cara mengatasi ayam itu ngorok. Banyak yang bisa mendampakkan ayam itu ngorok, maupun dari pakan maupun dari cuaca, dan bisa disebabkan oleh keturunannya atau pejantan yang lama alias ayah kandungnya. Oke, bagaimana caranya? Kita atasi dengan alat sederhana, bukan dengan obat-obatan, melainkan bahan yang sangat simpel. Yang pertama-tama kita siapkan air, kemudian kita siapkan bulu yang sudah rontok. Oke, kita langsung aplikasikan gimana caranya. Pertama-tama kita kasih minum ayamnya, kemudian kita basahi bulu-bulunya. Terus kita jangan lupa basahi dulu bulu yang akan menjadi pembersih tenggorokan ayam tersebut. Metode seperti ini jika bisa dilakukan pagi dan sore. Biasanya ayam ngorok tersebut dikarenakan banyaknya lendir di tenggorokan ayam tersebut. Kita bersihkan selama minimal 1 menit. Metode seperti ini sudah saya buktikan jika ayam saya ngorok, dan hasilnya mantap sekali. Ayam yang biasanya ngorok di waktu malam hari dan juga berkokoknya tidak stabil alias serat, biasanya saya lakukan metode seperti ini. Oh ya, jangan lupa subscribe-nya, mohon bantuannya, dukung channel kami dengan cara subscribe dan juga like dan share ke kerabat-kerabat kalian, teman-teman kalian, biar sama-sama tahu apa yang kita belum tahu. Dan juga buat kalian yang mempunyai ilmu, kita sharing bersama di kolom komentar biar sama-sama tahu dan juga bisa mengaplikasikan ilmu-ilmu tersebut, karena mengamalkan sebagian ilmu itu tidak ada ruginya. Oke, kita mandikan dulu ayamnya, terus kita jemur. Penjemuran dilakukan kurang lebih 1 jam. Jangan terlalu panas suhunya, karena bisa menyebabkan ayam tersebut stres. Kita jemur secukupnya saja sampai bulu-bulunya itu semua kering. Terus kita jangan lupa kasih makan. Sebaiknya pakan tersebut berupa makanan yang kering, berupa jagung, padi, dan bisa yang lain-lainnya. Dan juga saya biasanya memakai pisang untuk menyetabilkan suara kokokannya, karena pisang di situ banyak gizi untuk suara merdu. Ilmu ini saya dapat dari pecinta ayam pelung. Biasanya dia mengasih pisang agar suara berkokoknya itu lebih merdu dan juga panjang. Itu dikasih metode semacam berupa pisang untuk memperpanjangkan suara kokokannya. Alhasil, alhamdulillah, kokokannya panjang dan juga merdu.
perawatan ayam semacam ini kita wajib melakukannya bagi pecinta ayam. Oke, jangan lupa like, subscribe, dan juga share. Bila ada tutur kata yang kurang memuaskan, saya mohon maaf sebesar-besarnya. Jika tidak memuaskan pendapatan saya terhadap Anda, mohon dimaklumi karena di sini saya masih belajar dan juga saya beternak muda. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.